Sak Hamya Kwlaijak Nukhungo Chukjaya no Subanani Sekangi Phaileka Tipra Mothani Bwrwi Botol Koktmao Saimanka Lefunga RD Blogo Khobjak Maikhor Kamini Khoroksa Tako Sambhu Debbarma Mongoi Bisikni Romoi Sak Hamya Jibi Sak Hamnogo Kwlaijak Abobai Bini Bihik Bukuk Malati Debbarma Busa Bwrwi Khorok Nutyi Nukhungo Chukjaya Jingjalo Klai Tongmani Saimanei Amchini Tipra Mothani Bwrwi Botolro Khito Samung Paya Mai Borwi Tongmano Thangi Chubaikha Jasalo Thansa Angmani Bisingtui Omo Haike Kami Amchini Kabangma Chukjaya Birman Jingjalo Klai Tongairokno Chubalaina Nango Thinangobo Omo Haike Chubasu Samung Khlai Thangnai Hne Takuk Sambhu Debbarmani Nukhungo Chubawi Manma Bai Khas Rangai Kok Tiprano Saikhnaraka Tipra Mothani Adong Takuk Robindo Debbarma Te Bukuk Robimala Debbarma Nainedi Chini Tubujak Mangplino Haike subai tong bagi nong ni kharok bahai rok matong. Sini buka hangka obat. Lukuni borong no punungna bagi norok umte hai kharok bahai khab seda serang. Khab serang mani bagi no sung obat hai mak hai layo. Sini bukung barana moja sung obat hai no Chukjaya no sung hel khanya nang layo. Khlai nanya nang layo. Chukjaya borong no sung hel khanya nang lai kini bini nogong ya ani nogong go bin nogong go sung obat no sung hel mak hai layo. Joto no sini bukung barang kai besalanya nang nai sung hel mak hai layo. O kami ni bum kai? O kami ni bum kai Maikhor para sin mong kai engko utur debindro nokor. Bo bolong ni bising kalai. Sin mo kai lepunga bolok. Agam buskang salogo boda andai haike subalai nai. Sung buskang sal sul sung optikena sung subai thangla sinai. Sung buri bodong na sung mo tharak lakha. Ta sinin. Hoyto ba kai mani bormani thelai thanglai jaga Rangri ni bagai onek bialo kesai tongmano hoyto ba rangri ni bagai kaimaya hoyto ba kaso samung khaijai rok e abanuti rok le norta mohon oba hani bagano sung mawan sugui tonglayo sung mane sung tabuk bodol kaisa khaikya group omono sung subalaina bagano sung o bodol nam sung songchalayo khlala noni bwrwi bodol ni kunu club kunu ungkorok dotong Kelab rokai kiri kota. Agami din nogo nong no mana ke bor phai mam phai nai. Orang no cina Maikhor para no sungma mana cha. Emne nor wan sujak do tong emne office chok khai hne. Sung emne sung obo hai sini buri bodol tebo tori thangka to kaham nong go tebo. Mane sung borong tebo upukar khai mano. U onyo jaga phan ongoi to sung bono ba hel khai mano suba so khai mano. Kasha borok dino hospital phan kalai tong borang pisa kore sini buri bodol mane sung khanglai pano to sai to na tong kai sung bona hel khale man Tor je kuno jaga ta thangi subai nai umte heke sung subai nani baga bo sung obo hane wan sugu tong go mane onyo jaga ro ko phano mane bo Chukjaya hangkai sung bono hel khana baga thangi kono subai nai obo ni baga no sin buri botol rak lai kha sung suba lai ni ni sin mung kisar ga de ani sin mum ka te robi mala kami kai kami Maikhor blog lefung go je tini nang alchuai family Takuk Sambhuni khetobo nungkai obo haino bono suba sudar phaina thokai saburu thokai do dol no kha markha ngai ang to jani member songjak ngai bai kai bono pokar khaimal am te hnai soju ta khlai sung khya ngai umti hai dudino prabar bu sung so khnai ngai jeng bin bai bo chimsa kumlai ko khena Tuma bemar ba bo 아버지 땅 내가 뭐학 사장님이 비니 아버지 군을 뭐 뭐 가다 뭐 지기 클라이작 뭐라서 게임지 헬로 할래게 딱 따이샤 가는 정도 하고 umte haike takuk Sambhuni kheto phainor mai bor phaka hoiba nung tractor azu chuai tongkha kharok bahai matong 하고 동타고 하 동타고 안 너무 Lukuni borong tam kesana musuni ni bekhak tei 뭐 해보면 때고 수바수 그냥 낭도 okay noksa tabok oko ani parani bororok kharu khatu ana hamjeni bagai bosoro bacha oko bacha ko khajuru bacha bono khari bagai ani ahna jeno gai ani bawa ko thara ko bin manara oko wi tong gai ma chu ma chu ni lo ni sana nang thang lai su khai tong
Jeo sak hamyani bung tamo bin saini bung tamo. Ani hana जोंनि बुमुखाय मालाति Okay. ओमफ्राय आंनि बारंनिखाय Sambhu Debbarma. Bongni Nukhungo khoro busuk dong. Bongni Nukhungo hangkai bini besar hangkai gonosi. Borwi ma hamdu khamaja. Ketabu busuk. Busuk ko abo buman loge atom chango atom biwo ko bina no ba chongkhai. Ga tabo ani bini busuk bo buma sebab kajang